Utim Bosmic Otim pariemo. Wekwego mwinyi ikoma chuli mawako. Wekwego mwinyi ikoma chuli mawako. Inyur wago tie ni ini tiga timu campaign bot NRM kombini tiga timu campaign ati direct bot NRM in la tuweki remo in la chadano kama lenga churi wengneo mabeni in macharo Bosmic Otim Otim pariemo in la chadano kombini Kadlok ming mayiti logene wengi kau no wi tamu ma wi tiu uno mier ko chak tamu ne keni kira ine irion keni mingi icher ka tiu mudugo South Sudan Petie Acholi mo ma wago ma wayne Otim Bosmic Otim pariemo chet ka tiu mudugo South Sudan Ini cher ke jai muromo komi ke frustration me por kui ka chiel ke chende badano ma do deno ma duong tutwal ikit gum gulu bade ke lo bachuri ko weng churu banyo ngai o wege rio cher pora I South Sudan I tio muduku we kwego mwinyi ke nying Acholi ma wago kukonya in madua dada kukonya in I well dollars, $1,000 madua dada kumbiri madong itiga kwego munyi pini dong utema wany tiga chwale muchente buri due ki due Acholi utema wany kumbiri tiga chwale chilling boru team due ki due utema wany uwaje ati ni utim no teacher personal assistant ne Madgin maana no machok ki kampa utema wany utim no teacher ngat mau bibir cher kuote I social media ne wek nyuen we Acholi Otim chwal tere tie bot NRM pebet ke chwal tere doge ikum danom ata kilok ming chwal tere tie bot NRM wek yelu we Acholi mawako ke direct One wa John wabirka wajane atini in la NRM kichweli on a mission iloko kilu dirmegamente jui mat gombe dong peti nane lutia na chweli mago bera kupeke gi weng ichere char ge opotgamente ichere reporting ge weng state house abirka waju dano lok iguni gombe dong peo nena chuli Mat komberu team tiga logo tere pini udok bot NRM tiga mirni ki blaming Acholi ma wago wege ki neni Acholi ma wago ena yo PON ni en chiting mutuku South Sudan Acholi mo ma wago ma uchwalu team ni ucharuting mutuku I South Sudan peke utim in la tuweki remo in la chadano in la nedano ara waja tia wa utimi lokachente ngole wa nyig mane Chargo, utimi lokachente, tier wala tiene bot jog, nego wala tiene cheri ngom, kay lokachente, utim Bosmic Otim pariem. Acholi ugwake ba, ugwake. Un mo kene ma ubirka kupe ki Bosmic Otim, mauti United States, UK, US, UK, Australia. Canada kitwok lobo mapapat weng ugwake ke doge Uganda ta utim do charwugo enu te doge Uganda ta karni kibi maga tie pin details but dit maana tie kere malengat mo dit igamente mati tara RDC utita ni utim o chero waju mong weng cher tujujo magi kubera kupe kere weng state house Ucher ter mong ini weng bor parties ke gachel ke jume ISO. Uneno utimu adi ucheru unyurte uchera ti ka mete kiti cha NRM pe bet karwago nying Acholi ma wago igin ming waju ke Acholi ma wago aberu ka dangai kar malach Chalo Mizaya, awaji ni ugwake, utim ubinego wuchwele wingom, utim Bosmic, ubikere wupego, pedo nena Acholi. Kumbiri do winyo, tiga wajine atie, nilu tia na beach, madonga ya Acholi, maguberka PON, pedo winyo,
ana waja tie kare mapoda waja ni utim ka futika gamu chente kiburi ka futika no chente kiburi mairi dok bura bora kendi in la tie pama pedo nena chuli mawako mat kumberu lake chara chuli mawako ne weng kumberu ti yer lutena chuli mawako mai kar cha ku konyo en a chuli mawako maku cha konyo Bosmic ni chake uringi South Sudan Dharma duong ku konyo Bosmic Otim pedo nena kumberu lake kumbu kumberu ti yer watie ni wurti ka mer tikilu tien padano me chara gigo ipeko wiedu kumberi uwilo weng pekoin mawun na chuli mawako ubir ka konyi ne kere we wilo weng kumberu char wogo ugole wogo kilo utema wentika biro Bosmic ma tiki from the right source ma waju ni and ibi chunki Bosmic Otim by all means meneneni Bosmic Otim ubukar kui kun enu tim pengen ni kitika bitte ki goli ki ruago regla chede ki ruago perigil ile goli ma duom goli ma unyak kitika miru yuru kutim maki bi yuru ki baya watulaka ni pim utim doge Uganda kai tiego yera me 2026 ma peto ma peki chili ma peki woli utim Bosmic chi umirnge ni luba pa meni ki luba pa wurte teka yer me 2026 idok Uganda peto paka yero tum utim nge ni luba pa meni ki pa wurte Kwang peter tamo luagi lok mai lokone kare duja waja ni utim Bosmic gut pariemo dok chako nao ngok mamege ngoko kan charo guok charo nao weng mat kumberu tim ubor una ngoke weng tika nao ngoke kene kumberu neno tika withdrawing lok ma enu lokone ko weng pien kimine condition jupa utema kito duongi go wajatini utimo mer chere o withdrawing lok ba berka lok ne baraju ikom gamente ne weng man era ye gen mautim tika timone uchako timone ko tika mer withdrawing lok ma raju ma ene lok gamente ne weng to kumbe tika pio lutiana tika pio gamente ni lutiana churi ma wako ene yo pio en ni ene we ene cher lok eguni tika wajane tie kumbelni lutiana churi ma wako ene yo pio we ene cher katio mudo South Sudan waju daga noeni utimu re South Sudan ma chelo re Ubanya ma Rio uri ule wich piero berga jenye to twani kiringo en wa kar kui Museveni do chekero mechi mo en talo minister le wich ene pebete ma udero chene padarma duong ya churi sa bridge no weng kam ka no roki luoni minister ni Museveni do chekero ni kiker en talo minister tinene utimu berga ngoko la bulki polo abiako ni ka waji kumani la bulki polo ungeo story pa foyo genki ukwateng mago chere polo pride awaka mukargo te ko mutim wot parimo awaka mukargo uweka foyo ugoyo vul mano ngom football biru chanyo gor karte gor awaka mateke kum Bosmic Otim berka jenye berka wake ni ukin peterer en upor ni pin por ni ruoj ingom awaka mati kuone tega utimu no chente no gilmo wie wilo ke kum jumu konye en weng pa wachiwu awaje ni utim udero chilinga miliona para bor mauda a providing loan mamio loan iguru waichawa ni pe uchuru cher kwiji atem wot kere ki police kidi para jalo maruma kilutia chuli ba pon magujalo chente wenyo makichule kere i million maduong
ro ke lutino Acholi maduong magukwanyo tim maduong kumbe tim ulakai kumgi utim kumbe uchoe nyingi listing nyingi weng uchoe kika mente pero ne Acholi biro ka geonge biro kuno mano rieko kin lokeo ni weki ngeni en ngeo lok awajo ni utim Acholi maluvu ko utim mafolo wing utim no Acholi maminge no Acholi maminge Acholi marieke pe luvu ko utim Bosmic Otim parimo matwal pe bibaro kare me lubune dinene pero ne kumbe Acholi me United States go a wenki kumtim pien kinero govanero kinero mingero kinero babanero weng dan we doing wengi kume Acholi me UK gena go kwa go wadi Acholi me UK ge yero jui Acholi me UK go a wenki kum Bosmic Otim udong ni gwala pien kinero govane minge apoene wakicharne weng the same thing Acholi me Australia Acholi me Canada Acholi me toklobo weng gukwanya warge wengi kum Bosmic Otim kom bedi eru kay winyu YouTube mautim jenye kirine lutino Acholi matino mamwaka gimu ken be pewa par boro gina giti followers pautim lutino Acholi ma wigi toyo ma pegi nero matut pegi ngeo poga da kigoba lutino Acholi ma ming ma pegi ngeo poga da kigoba enege bake furgiti winyu lok pala ming chalo team Bosmic Utim Bosmic an abi yeri dok an kapura tima ko in baby karo kui I will decampaign you kumeno abi ter lok do you Utim miri kiri chung tiana pa ya Acholi puri bi poro kilok mingi kichar mo romo wi iwaje ni Acholi maro in Acholi man mamari ka Acholi mari I poro kui pingo ki Acholi kui ne poro ke lo paro lok kai wai labo makagani magangu wuru labo mini jana riemo itino ne weng udon ilabo kumanyera bugoni udon ilabo paga wegna wechini kama wuru aki ye kama mini aki ye weng gukwer bolipi ibor ni rup gab me lip kelip Gambe alip adek gini alip adek ki wiye gini ini tam ni gam matiri ukien tuan cho ma in pebi to ertu ni ukien tuan cho ma in pebi to ertu kapuru kien tiga pachu ikit gum ikaka por kum meno ibiteme kwembe di campaigning bien lukit gum kiga wengung yo charnio iwaji ni in kwenye tiki chende ngoma ili tikere latini kumbe tika toko latini tika to Uganda latini manye gum prosper tika to Uganda pini umerketimu person kome ikwero mobilizing chende kome kimingi chala tien machalo kiri kwiji Ikwero chawa nini latini megako latini pakaspiano latini megako le wibepe mari kundao mai beru kere makaro due bicheli ot mai abere ina ye dua bon miene kibutokani kile loke ni pelatini ko wiki charne Arwa utim haki ot buto lugangi weng gujado ko ngar mier utim peke utim ikiri doki kachu ibi poro kui dokto NRM kigamente kubi berga using in kumeno para be kubi niki ye kumin niki ye kwe dekiri mier wang maki niki doki campaign di 2026 ane de ti yera chuli mawako kachunyi itika chaye kika chunyi Pieni utemano kumbeltika chweli chente due ki due. Pini dong in kumbeli wajini in it is spokesperson pa utema wany. Ina dong la genge utema wany kachel gen ki to duong isuso media. Iti geo nge to mau binegi la cho ka pengeo.
Itika geo to mau biniki ka pe ngeo wot pariemo. O chake tin pe bin ka lok mo me goro an. Luo nya pin ngeni teke luo nying Daniel Soka idugi ibi marong match. Yes, away do anwo pin ngeo ni teke luo nying an idugi nyoni Daniel Soka ibi marong match. Pin borbe ngeo ni ka win me apoya ka kelbe addressing and be mapoya ka kelme niao a kelme niao ka kelme kwiri a kelme kwiri. I'm a very, very good painkiller for you. I'm the best treatment for yourself. I'm the best treatment with look mingi mo ki nonsense mo may be in logo. So jacketin kay ni logo ikoma chuli mo magwako and I am their lawyer. Yes. I'm their lawyer. Teka gin mo may logo me miu ikoma chuli mo wako and I be being defending again. And I be being make a look make a again. Yes. Pinid we will ching mau piri kumbeti yerde. Away but buang mau timu bicara wuko maput pe o way 2025. Pedo neno Acholi. Acholi maminge pego berka winyo loka guteme ne giyara kombedo peketi nende. Pedo ngiti nendo kata. Uti miri tuan la ming mama kunyi peke ituan la ming mama kunyi pe ini yeru ngakong. Latini tika tocha Uganda. Kitu adunu. Lutino ni weng de cho di wura yeti ka cho le bori iwinyo mabe. Lutino ni weng cho di wura ye ki giti ka cho le ini tiki ngoni ini tuer yeru nga kitwa ming mon ni weng kumbir ki kwan ki weng ini yeru nga kitwa mingi ki ping mau lui ire ping lui nen tuot la cho ma chalo yini ki mwaga ni tuan din mai tiro lwa beri wini bu ki tiri weng furi jar ka wer wi chalo wi la poe manyen uner tip ker net ker nen dok la poe manyen direct chiki la mingi ni tuer telo nga la mingi ni tuer kwa chul ni la mingi ni tuer miyo tam kia nga mau tim miero kony uchak miyo tam kong kere kawa tam pa enu tim petuer kwa enu tim chi utim miyo tam bora chuli charo ena nga utim Bosmic Otim pariemo miyo tam bora chuli charo ena nga kwenye lutia neo nga ego wakikin dano ayeti churu lutia ne Ponye me foye juma konyi lobo kany. Awai ni charo dana in me loko tiri kaja both FDC, both NRM, both FDC, dig about UPC, dig about people power. Wang mau ke lito wot pariemo, ubike lito. Achuri wajini lebu cha mukado. Dana in malami di jui, di woki di chengi utim, Bosmic Otim pariemo. Ibi no anyim Bosmic Otim. Ibi no anyim chuchok ke bene mapebo. Pepe bichwaro kare. Ibi no muromi Bosmic Otim pariemo. Uwi wenge ter kumi. Kwa wenge ter kumi. Kay piem ko la cho. Ko